Dah aku titik. Shalom. Horasma dihita saluhutna ruas ni huria ni tuhata na hina holongan. Namar pungudo hita sadarion di minggu jubilate. Namar lapatan marolop-olop tu debata ma sandok tanoon. Topik minggu ta sadarion ima mangoloi parsuruan ni Tuhani. Ikon marlas ni roha dohita diadopan ni Jahoba debata. Sude namar hosa ikon mamuji Jahoba. Nuaeng rodo hita mamuji dohot marsomba tu debata. Marinde mahita hupuji hupasangap ho. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon, amin. Marolop-olop tu debata ma ale sandok tanoon, endehon hamuma hamuliao ni guarna, marmulia bahen hamu puji-pujiana, dok hamuma mandok debata, tungna sokaldo aka pambahenanmu, binaheni nahina timbul ni gogom,
ikon marsomba tuho akamusum. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, suruh matondim parbadia tu rohanami. Asatarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheoni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haporsion nami marhite pakirimon namangolu. Asa toktong hingot hami nahehe do hami muse sian namate songon Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami naung hehe sia namatei. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu jubilate sadarion. Patik ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo. Audo jahoba debatam nina debatata. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang dohot di banua tongaon. Rodina di bagasan aik na ditoru ni tano, yang gotung gabe si sombaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalana, ayo ona uhum nar sogot aka namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom arima ulahamu nasa siolanu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi.
dang jadi homangula anggona sadari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di pangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam aidina onom arido di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di baheni do umbahena di pasu-pasu debata ari paradianai jala di parbadiai atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Potima dosata nagodangi tuadopan ni debata martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami pargogo nasohatu dosan para siroha midahami dan dagongli narodo hami tujolom manopoti dosanami nagodangi di bagasan hajahaton dohami tubuh jaladanga dong haporsionami di bagasan rohanami hian saluhut do hami manimbil sian akadalanmu. Macai godang do pangalosionami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani dengga ni basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akadosani haposonami dohot pangalosionami. Say ingot mahami hombar tu asi ni roham dohot denggan di basam alani goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangolu tondimuna nina Tuhan Jehovah. Tung surarara dosamuna songon abit bunga nadap-dap botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Joy.
Hatani debata turpuk epistel di Minggu Jubilate Sadarion, tersurat di Josua Sada ayat 5 sahatu ayat 8. Dangadong manang ise namanahan jongjong di jolom saleleng homangolu, songon pandonganiku di si Musa, donganoku ho, dang tagabon pasombuoku, manang tadi konoku ho. Asal pir tondim, jalam marsi hohot situtu, mangaradoti dohot patupahon hombar tusude patik, akanatino nahon ni si Musa, naposoki tuho, unong manimbil ho siani, tu siamun manang tu habirang, asamar mulia ho, manang dopak dia ho mangalaka. Ima sahatna, martua maakan atu mangihon hatani debata, jalan nau peopsa. Amin. Tidak kon ma haporseotai, songonahina tidak kon ni dongata sahaporsean di sandok portibion, rapma hitamandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mupalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima natinat bonsi Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, adorang sohat buan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangupuan ni silatus, na mate tarpajal na tuat tu bonua toru dongatano, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahol hudu tu siamun di debata Jahoba, amanai parguguna sohatu dosani. Disima ibana paima mulak sogot lanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, jala lawan ni halak Kristen nabadia. Dohot di hasesaani dosa, dohot di hatani namandok, mulak mangulu dosa begini. Dohot di hangon, sudah. Amin.
Shalom. Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 25 April 2020 sada. Parjolo, Gowarni Minggu. Gowarni Mingguta sadarion ima Minggu jubilate. Lapatanna maralop-olop tu debata masandok tanoon. Do tema mangoloi persuruan ni Tuhani. Paduahon PA online. Di hari Jumat 30 April 2020 sada dimulai pukul 10 sia 30 WIB satu nasidung di Patupa Huriata PA online 2 kelompok. Kelompok sada ima sektor sada dohot sektor tolu. Kelompok 2 ima sektor 2 dohot sektor 4. Pinangido tusude ruas ni Huriata asaria mahita lau mandohoti PA online ni. Patoluhon Warta Dewan Koinonia Seksi Naposo Bulung di hari Sabtu tanggal 1 Mei 2020 sada di Patupa Naposo Bulung ni Huriata do first webinar memakai aplikasi Zoom dengan tema time management. Pinangido tusude anggota Naposo Bulung ni Huriata asaria mengikuti kegiatan ini. Acara dimulai pukul 10 WIB 1 pukul 10 sia WIB. B. Seksi Parupuan Huria Pasahaton Mauliate tu seksi Parupuan ni Huriata nang pempunguhon berupa pakaian yang layak pakai untuk orang dewasa dan anak-anak, sepatu, sandal, dohot tas, godangna 20 tolu karung. Jalanunga di Pasahat tu kantor perwakilan NTT di Jalan Tebet Timur dalam nomor 42 Jakarta Selatan. Jala Huriata petok tongdo mandok mauliate tu sude ruas ni Huriata. Nang Pasahaton barang-barang yang layak pakai itu dongata nahona bencana alam anggiat mamarhite pangurupion munah noi membantu meringankan dongata nahona bencana alami. Paupaton pelean tu dana pensiun HKBP Hombar tu tikting minggu nang salpu sadarion minggu 25 April 2020 sada papungu pelean tujolo dohita ima tu haperluan dana pensiun HKBP atong tapasaat ma di Bagasan Lasni Roha. Palimahon ruas Namar Sahid di Bagasan Pasahiton do ruas ni Huriata sada indang Nyonya Sinambela Boru Simanguncong nuaing dirawat di Rumah Sakit Tarakan Jakarta, ruang ICU, ruas sektor tolu, wik sia. 2. Amang sabung siaan tolu, indang Nyonya Erisa siaan Boru Nainggolan. 4. Amang Alexander Nainggolan. 5. Indang Nyonya Daisy Tessa Nainggolan Boru Sirait. Nomor 2, 1, nomor 5 sedang dirawat di Rumah Sakit Duren Sawit, ruas sektor tolu, wik 10. Tabuan madi Bagasan Tangyangta asatu mibu hipas dihila rohana sida. Onom parhepengon pelean tuhuria onom juta 160.650 sada rupiah. Pelean tu pusat 1.054.125 rupiah. Pelean tu desa 2.540.888 rupiah. Pelean tu bencana alam NTT 10.152.375 rupiah. Pungu masude 15.951.030 rupiah.
Songonima tikting di huriata di bagasan mingguan. Saya di pasu-pasu tuhata mahsudi pakobasion dot peliani. Bain sangat dot puji-pujian di goar ni tuhata. Lihat. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di damang dohot dainang na hinaholongan narap marsaur hita di bagas joroni tuhata di mingguta sadarion. Suang songonima nang di damang dohok dainang hahaanggi na pinaribot na ibadah di ganup tongan ibagas marhite live streaming tabima siak kami horas madihita saluhukna. Hatan itu hatta nagabijamita dihita ima nasian sada Johannes Biddutolu mamuk kamay sian ayat 10 sia tolhas may tu ayat 24. Taparadima akamang dot taminang bibelta hujaha madihita laos tapai hutihut ma. Marhiras ni roha maradukpon debata. Disima boto otta pabua sian hasitonga kita. Jala tapapos rohatta di juluna. Molo di sol-soli rohatta hita ubal gado debata sian rohatta jala diboto saluhutna hamu akka haholongan molo so di sol-soli rohatta hita marhiras ni roha do hita maradukpon debata. Jadi manang ahape tapangido jalo otta do sian ibana ala taraduti patikna jala taula lomoni rohana oddo patikna naing porsea hita digoar ni anakna Yesus Kristus. Huhut masih haholongan songon naung tino nahon na itu hita siradoti patikna ido namian di bagasan ibana jala debata di bagasan ibana jala sianod do taboto naung mian ibana di bagasak kita sian tondii na nilehon nai tuhita
Ido yang go sahat ni turpuki amanginang nahina holongan. Di damang doh dainang nahina holongan di bagasan Yesus Kristus tuhatai adong ma tulu hal na diodolhon turpuk jamitau tuhita. Na parjulo siboto jala sidodoro hado debata. Siboto jala sidodoro hado debata. Amang inang adong paddohan na madok, hati-hati dengan hati. Hati-hati dengan hati. Inilah yang dikatakan Alkitab mengenai hati. Bahwa hati adalah bagian spiritual dari diri setiap manusia. Di mana emosi dan keinginan berada. Pola do amanginang hurang lebih 300 hali tersurat roha manang hati manusia itu di dalam Alkitab. Pola 300 hali. Karena itu perlu diingat bahwa karena Allah memiliki emosi dan keinginan, Dia juga memiliki hati. Debatape adong do rohana. Kita memiliki hati, manusia memiliki hati, karena Allah pun memiliki hati. Didok Apostel Lukas di suratna di Kisah Para Rasul ulau ni Apostel biddu 10 ayat 22b. Aku telah mendapat Daud bin Isai, seorang yang berkenan di hatiku dan yang melakukan segala kehendakku. Seorang yang berkenan di hatiku dan yang melakukan segala kehendakku. Jadi takas do amanginang nahina holongan hati, ya, hati-hati dengan hati. Karena memang hati manang rohat tauma sebagai pusat ni pergerakan. Mulai dokon nakinon spiritualitas memang demikianlah adanya amanginang. Dan Allah memberkati umatnya dengan para pemimpinnya yang mengetahui dan mengikuti hati Tuhan. Kita mungkin tidak bisa mengerti hati kita sendiri,
tetapi Allah mengerti dan mengetahuinya. Idi bena tada kona mang do tamuinang si boto jala si dodoro hado debata. Apa yang ada di dalam hati kita di begasar rohat tai di boto debata. Didok di Pesalmen bidu 44 ayat 21 ayat 22. Seandainya kami melupakan nama Tuhan dan menadahkan tangan kami kepada Allah lain. Allah lain huruf kecil di sana, penyembahan berhala maksudnya. Masakan Allah tidak akan menyelidikinya? Karena Ia mengetahui rahasia hati. Ya, karena Dia mengetahui rahasia hati. Ibu tahu sudi. Ahana di begasar rohata, ahana yang sedang kita pikirkan, yang sedang kita pergumulkan, Tuhan itu tahu. Ya, Tuhan itu tahu. Tung sura huhalupaho kami goarni debata nami. Jala hupaherbak kami tangan nami tu debata sileban. Tung so sisiran ni debata mai. Ai ibana do tumadda akasibunian ni roha. Ibana do na tumadda akasibunian ni roha. Rahasia hati. Di boto jala di dodo debatado ahana adong di begasar rohat taganup nadenggan manang naroa Tuhan itu tahu. Jala didok Apostel Paulus amanginang ganup hita jolma marnap punahon na digoari panggorani roha. Ya, panggorani roha. Jadi mulai harupan tadokon melubuk-lubuk tarot tokku. Ya seperti itu ya. Melubuk-lubuk tarot tokku. Imana kinon panggorani rohai. Jadi hati kita ini bisa bicara. Bui lemah katai rohat tau. Amanginang. Ya. Panggorani roha. Suara hati. Manang didok di bahasa aslina suneidesis. Ya, suneidesis. Suara hati. Panggorani roha. Jala panggorani rohaon akamang dotaminang dangbui tagabusi. Dangboy tagabusi. Tidak bisa kita dustai atau abaikan. Karena suara hati panggorani rohai selalu berkata dengan benar. Saya nasit tong do didok panggorani rohat tai, suara hati tai, sunedesis tai. Dia tidak pernah berbohong. Alania manginang kita dongan saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus tu hatai. Marhiti panggorani rohai ido ubahen nataboto naung talao si hatani di bata. Ya. Marhite panggorani rohatai ido ubahen nataboto naung talao si patik ni di bata. Hatani di bata. Lomo ni rohani debata. Marhite panggorani rohai gabe mabuak kita tu panol solio diri na bagas.
gabe sahat mahita tuna manguhumi diri madok nasotama beau dia dupan di bata. Jadi hamu bau nirohai ya, pertobatan, penyesalan ketika kita lakukan itu digerakkan oleh hati kita. Alai amanginang naing takas maboto otak tung tumibbodo debata sian panggorani rohatai ya, tung tumibbodo debata sian panggorani rohatai jala diboto do saluhut hagaliotta ido ubahen nadiasi jala dipalua hita gabe tau hita jongjong dia dupan ni debata jala gabe marhiras ni roha hita madda potton di bata. Amanginang yang dikasihi Tuhan, saya jok do tado rupani jatuh cinta. Mana yang benar sebenarnya? Jatuh cinta atau jatuh hati? Dia dong. Jatuh cinta ya? Bah, dia dong. Maralu samut tong. Jatuh cinta manang jatuh hati. Hah? Dua-dua dang boy dua-dua tong dang boy. Ko sada-sada do unang pamangus sita. Ko sada-sada do. Mana? Jatuh cinta atau jatuh hati? Jatuh cinta ya? Jatuh cinta. Jatuh cinta. Jatuh cinta ya? Iya, jatuh cinta. Jatuh cintanya. Ya. Molo adong songoni amanginang jatuh cinta, jatuh hati. Sebenarnya arti yang sesungguhnya adalah karena hatiku sudah memahami hatinya. Kan begitu? Maka aku memberikan hatiku kepadanya. Nahuleyat dorohakku dang namadabu rohakku. Madabu holong ini ratahe? Mana ada madabu holong? Masih lehonan roha hidup. Itu amanginang. Ya. Jadi alania kamanginang tung takkas do di podahon Raja Salomo di poda bidu 4 ayat 20 tolu idok songonon sian saluhut si jagauni gumodang ma jaga roham ya sian saluhut si jagauni gumodang ma jaga roham ai sianido ruar mual hanguluan. Ini hati kita amanginang hati kita. Bahkan sian dunia medis, dunia kesehatan, hati akan memberikan kesembuhan. Apa itu? Hati yang gembira adalah obat yang manjur. Kan begitu. Tetapi semangat kita artikan hati. Tetapi hati yang patah mengeringkan tulang. Jadi karena itu amanginang songon nanidok ni edea te amanginang ate. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, lentera hidup ini. Amanginang ate.
Ya, mari kita jaga, mari kita rawat. Dengan memikirkan hal-hal yang baik. Dengan mengisi hal-hal yang baik di dalam hati kita. Karena hati kita ini selalu berkata dengan benar. Ima na perculuk. Na paduahon amanginang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhan taing. Tangi tu panggorani roha. Ya, tangi tu panggorani roha. Mendengar suara hati. Suara hati ialah suatu desakan yang terdapat dalam batin tiap-tiap manusia untuk menimbang-nimbang kelakuannya. Suara hati menuduh kita. Suara hati menyatakan pendapatnya apabila salah perbuatan kita. Ya, idok-dok, masalah ho. Dan itu sering terjadi dalam kehidupan kita mengenang di bekas arwatau. Irunakinon nabal lobok-lobok hatai tarok toktai, kan seperti itu. Jadi dia berbicara bahwa kita sudah salah melangkah, bahwa kita sudah melupakan perintah dan Taurat Tuhan. Dakya mergabus panggurani rohatai. Suara hati sunedesis selalu berkata jujur dan tidak pernah salah. Ya, amanginang dakya salah. Hamu akahawlongan. Iridok konakinon. Hamu akahawlongan. Molo sodisol soli rohat tahita. Jika hati kita tidak menuduh kita. Artinya, molo tangido hita tu panggorani rohatai. Jika kita tidak mengabaikan suara hati kita. Idok nakinon marhiras ni roha dohita maradopon di bata. Marhiras ni roha dohita maradopon di bata. Alaniaha. Karena apa demikian? Didok pabua sian hasitongan dohita. Kita adalah berasal bersumber dari kebenaran, yaitu Allah. Alaniaha tapapos rohat tadi jolona. Kita yakin dan percaya, kita beriman kepada Allah. Alaniaha marhiras ni roha dohita maradopon debata. Kita senantiasa memiliki semangat spirit mangulahon lomo ni rohani di bata. Allah taradoti patikna. Taulahon lomo ni rohana. Jika yang demikian kita lakukan, didok. Jadi manangaha peta pangido. Jalo ottado sianibana. Ya. Ada jaminan amanginang. Ahana tapangido, jalo ottado sian ibana. Ima bagian dapat duahon. Jadi tangi mahita. Amanginang. Di panggorani suarani rohatai. Napatuluhon roha naporsea huhut siradoti patikna. Hobar tu topik ni minggu tai kamanginang. Mangului parsuron ni di bata. Ya. Nunga takas dilihot di bata akaparetta dohot aturan si ihut tonotta di bagasan mulut tahun. Itu sudah jelas diberikan. Asa porsea di bagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Ini selalu ditekankan amanginang, ya, selalu ditekankan. Selalu ditekankan.
Daktaruli hita di pasu-pasu ni debata moloso porsea do hita di Yesus Kristus. Jadi porsea, asa porsea di bagasan guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Asa masih haholongan. Ya. Asa masih haholongan. Songon nang tino nahon nai tuhita. Ada pesan, ada perintah, ada aturan di dalam kehidupan kita ini. Bersekutu dengan Tuhan dan bersekutu dengan sesama kita di dalam kasih yang daripada Tuhan. Yesus nari suku-suku di hita buasa ikon masih haulongan. Ya. Na parjolo alusna debata nataha porseai debata holong. Haholongo do debata Allah adalah kasih. God is love. Napaduahon ay siya debata do haholongo ni jala ganup na marholong ni roha ima naung tubuh siya debata jala ditadda debata. Tatadda debata. Berarti kita harus hidup dalam kasih. Napatuluhon puasa ikon masih haulongan ala ibana ala debata jumolo maka holongi hita. Ya. Napaupaton amang inang pargabus do halak namadok kanido pargabus do halak namadok holong rohana di dibata HP dihosomido donganna aina so makka holongi donganna nani idana tungsongo dia mah haholongan na di bata naso ni idana. Jadi moloholong tu di bata berarti kita taat, patuh, setia melaksanakan perintahnya. Holong rohatta turungat tajolma, hiduplah di dalam kasih. Molo denggaddo hubungan amang inang. Molo denggaddo hubungan relasi tatu debata. Itu sudah otomatis hubungan kita baik kepada sesama kita. Ya. Molo nunga dengan hubungan ta relasi ta doh debata. Itu sudah otomatis hubungan kita dengan sesama kita pasti baik. Alai sebalik namang inang. Molo holan hubungan ta dengan tudungat ta jolma. Itu belum tentu hubungan kita baik kepada Tuhan. Jadi parjolo dong hubungan tu di Batak. Ya, pertama itu. Yang vertikal itu. Kaholongi ma di Batam, sian nasa roham, sian nasa ati-atem, sian nasa gugum, sian nasa pikiranmu. Ya. Dungi haholongi ma dongami doson alani damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tu hatai. Saya tarado tima jumulu patik uhum lomoni rohani di Batak. Di sido hita taruli di asini roha do di pasu-pasu ni di Batak. Songon na pinasahat ni di Bata tu si Joshua asal pir todim jala marsi hohot
Hodok na manguluhon bangsoon. Hodok na mabagi tanoon. Dong anakku maho. Dang pasobwokku, dang tadik konokku ho. Saliling nililing na. Satia mahita. Mangulahon. Lomo ni rohani di bata. Amin. Martangya kita. Melihat madiho Tuhan. Dihatam nang saur tu tonga-tonga ni parmingguan nami. Di bagas joromon. Nang diganup tonga ni bagas ni akarwas ni huriam. Marhite ibadah live streaming. Di pahoto, di patuguho haporsion nami. Na ikon mangulu dohami di bagasan roha na iyas. Ay rohaido nagabi situhuni harorowan ni pangulaw nami dingulu namion. Marhite haporseaon, marhite holong pakirimon, nasihat di bata. Tangi mahami tutu ali Tuhan, tu panggorani rohanami. Sai akan ading ganima tutu ali Tuhan, mian di bagasan rohanami ganup. Aitung di botoho, aitung di dodohodo. Rohani ganup hami jolma na tinok pamon. Jala sai pirma tot dinami. Marsi hohot nang rohanami. Laho mangaradoti. Laho mangulahon patik dohot lomoni rohang. Mangelik mangido hami Tuhan. Sai patau mahami, sai parguguy hami, asa margugu hami, mangaradoti dohot mangulahon patikmi. Pasu-pasu hami saluhu na ruas ni huriam, pasu-pasu nang akaparhaladuna, asa sisada roha, sisada pikiran, sisada gugu hami Tuhan. Marhite padongan niot dot pangaramotiommu. Dinalaho mangula akasi ulaw nami. Dinalaho marhubes mamuji pasangap guarmu na badiyay. Pasu-pasu nang ganup akka ulaon, akka parkerejuan nami ganup, gabelas ni roha puji-pujian hasangapon di guarmu na badiyay. Suang-suang ni mali Tuhan, hubuak kami nang akaruas ni huriam, dia kaamang nami inang nami, natongod di bagasan parsahiton. Ima di inang nami inang nyonya sinambela buru si mangusong. Natongot Tuhan dirawat di rumah sakit Tarakan Jakarta di ruang ICU. Tuhan marpanatap marpanongkor mahosian habang sa parasyami tunguluni inang nami. Apehon tangam munalabok nagukwaso dot pasu-pasui. Mangalehon gugu, mangalehon hamamalum ni parsahiton. Ay huboto hami do Tuhan. Para si roha, pardenggan basa, parhuaso doho dingulu nami. Jala hodo padaw ni bulon Tuhan dingulu nami yon. Jala da nga dong parsahiton na subuhi di pamalukpo. Ima Tuhan pangiduan nami, ima Tuhan elehelek nami.
tanggal ma sahiti so diboto inang nami, peut masahiti siap pamatang na so dihilala. Pasu-pasu Tuhan, saluhuk na proses pengobatan ni inang nami. Pasu-pasu nang akka ubat do si panganon. Pasu-pasu Tuhan akka dokter, akka perawat, para medis, nang akka alat-alat medis. Parhitiammu Tuhan, mangalehon hamamalum na sikop di inang nami. Taruli inang nami di hamamalu ni parsahiton. Las ni roha dohot ulup-ulup na siyakko. Pasu-pasu nang akka keluarga na madongani inang nami. Lehon sabam dohot bengek ni roha di keluarga. Asa marhitei Tuhan tumibu malum parsahiton ni inang nami i. Suang songan ni Tuhan la suwah kami amang nami amang sabung siahaan. Inang nami inang nyonya Erisa siahaan buru nenggolan. Amang nami amang Alexander nenggolan. Inang nami inang Desi Tessa nenggolan buru sirait. Natongot Tuhan nuaing akka amang nami inang namion dirawat di rumah sakit Duren Sawit sektor Tulu. Homa Tuhan nama dongani nama masu-masu saluhut proses pengobation nasida. Lehonommu hamamalu ni parsahiton. Lehonommu gugu nang las ni roha Tuhan. Patuk akan narikot si pakyon nasida di tonga-tonga ni parnguluan nasida. Lehonommu semangat, lehonommu imun na kuat diganuk nasida. Asa marhitei Tuhan margugu nasida maddalani proses pangubationi jala taruli di hamamalum ni parsahiton. Suang songo ni Tuhan nang akka amang nami inang nami, nang akka yanakon nami, hahaanggi nami na pinaribot. Natongot Tuhan marulang tahun ibagasan sadarion, tanggal 25 April, sahat tu tanggal sada Mei 2020 sada, torop ni ruas ni huriam Tuhan namar ulang tahun ni 20 halak. Homa totong Tuhan na mga leok kahipason, na mga lehon gugu, las ni roha, panjang umur diganup na sida. Pasu-pasom mo Tuhan, pardalanan ni parnguluan na sida. Dongani ramoti na sida Tuhan, diak ka ulaw na sida. Nang akka pikiran doot akka parrohaw na sida. Asa tung sikop Tuhan, asin ni roham, dohot pasu-pasum. Si jaloon, si hilalahon na sida, jala seto tong tao na sida Tuhan, madok mauliate, mamuji pasangap guarmu na badiyay. Suang soni Tuhan nang diak karuas ni huriam, na sa pola huguari hami Tuhan akka guar na sida, pos dorohanami Tuhan, akka na dibagasan parsahiton lehonom muhamamaluni parsahiton, akka na dibagasan hagaleon lehonom mugogo, lehonom mu nang pakirimot di nasida. Akan na dibagasan arsak, homa Tuhan na mga puli. Nang hami sa luhuk na Tuhan ruas ni huriam, rap dohot parhaladom. Sa itu homa upakong kupok kami ngulu nami. Asa sa idonganam mo hami Tuhan, ramotam mo, parguguam mo hami, diak ka ulaun si ganu pari, dohot akapakubasyon di huriam hakabipi podok bambuan. Mauliati totong Tuhan, dia sini roham do didinggan di basam nang pasu-pasumi. Tuak karuas ni huriam. Secara khusus Tuhan tuak ka amang nami, inang nami, parhaladom, dohot akka parhubas di huriam hakabipi podok bambuon. Nang majalo vaksinasi sian pamaretta nami. Gabi pasu-pasu may Tuhan, gabi hahipasom may tutu. Gabi gugo may dihami. Nasetotok kami Tuhan taat mangulahon protokol kesehatan ini. Nang tuak katiki-tiki aranening ro selam tutorok nama akaruas ni huriam. Nang masyarakat Indonesia on nataruli di vaksinasi sian pamaretta nami. Jalamar tu pamay Tuhan di bagasak kaulion di bagasan hadengganon.
ala asi dot tolong ni roham, ala padongan niot dot pangaramotiomu, bisuk nang hapistaran, na pinasahatmu tu panggonggo minami, sian presiden sahat tuaka pemerintahan yang terendah. Jumolo uras jala sesa kadusa nang pangalosyon nami asa tamajala talupa media dopamu majalo pasu-pasum dohot asini roham. Tangihok kami Tuhan, holan mangasahon kuarni anakmu, Kristus Yesus Tuhan, si hokop si palua kami, martangyak kami Tuho. Amin. Di damang dohot dainang tauluk pon mahatani di bata, marede hitasian buku ede nomor 727 mamuka sian ayat sada, las disomah hita pasahaton peliat tatujulu. piliatta martang yang mahita. Ali di bata amanami na di benua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahata mi masian na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho,
Say calo magabi uap na usus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parhasya kami pilianon. Pati bulhon harajaw mo. Dito nga tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite totim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami adok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaunmu. Say saut malomo ni roham. Di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Si sambadusa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Calo hamuma pasu-pasu siat tuhat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodak kon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasarhon ma damena tutodim. Amin. Di damang dohot dainang na hinaholongan narap kita marsaur di bagas joroon suang songonima nang damang dohot dainang hahaang ginapinaribot na beribadah di tongani bagas melalui live streaming. Siap kami na marhubas di minggu sadarion upasa taimatu hita selamat hari Minggu Horas.